Манна Найахы Центр досуга Найахинская туох диэн этэй? Илья Иванович Артамонов аатынан культура дьиэтин дириэктэрэ Гаврильев Дьулустаан Васильевич. Манна биһиэхэ баар художественный руководитель Анисия Степановна Гаврильева. Манна бааллар Елизавета Егоровна Рожина, ити билиһиннэрбиттэрэ мааҕын. Аха. Так, Алена Васильевна. Туох диэн да? Методист, аха. Уонна биир хор бэтэрээнэ баар, Федор Дмитриевич Петров. Бүттүлэр да манна бакалаврачылар. Аха. Тэнни курдук. Онон мин манна убайдааты убайбар тыл биэриэхпин баҕарабын. Бүөтүр Баһылыска онон кыратык бэйэтэ буоллаҕына баһылыгынан өр сылларга үлэлээбитэ. Ол кэнтэн мин иннинээҕи Петр Степановы преемник оҥорон аҕалан баһылык оҥорбута. Үчүгэй убайдык тэҥҥэ үлэлээн кэлбиппит. Оччолорго замок головы этиммин. Онтон.